Hey, yo, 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 yo. Welcome to Talk to Us in English. I'm Mister Yusuf from Comoros. Ngarendao na undjia hotere ili risome baadhwi yahe masuala ikao wewe ngodjoka uka muhutadjifu uyauzise yeka huzingamanyiha. Excuse me, samahani, where is the American Airline check-in desk? Ye fasiri yapvo, ye place yahe le sharika la Amerika la usajili ze information zahusu ndrongoo za msafara ngilo ndahu? Yapvo ngaridjo rambe ukana, excuse me, samahani, where is the, rikaze le dzina lahe ntsi, airline check-in desk. Mfano, where is the French airline check-in desk? Ye le sharika, hau ye place yahe le sharika la Farantsa la usajili ze information zahusu ndrongoo za msafara ngilo ndahu? Iyo nde fasiri yapvo. Where is terminal 4? Wo mwango wa nne wa uroshea nguwo ndahu? Where is terminal 4? Wo mwango wa nne wa uroshea nguwo ndahu? Where is gate 3? Wo mwango wa raru wa undjia nguwo ndahu? How many bags can I check? Mikoba mingapvi nilo na ruhusa ya upvima, hau ya ubalia? How many bags can I check? Ye mikoba mingapvi nilo na ruhusa ya upvima? How much is the fee? Ye malipvio riali nga? How much is the fee? Ye malipvio riali nga? Please, kwezi ho utukufu waho, mark this bag as fragile. Kaza alama ya honesa uka umkoba unu, unu mkoba mwangu. Iyo nde fasiri yapvo. Wananya watukufu, mdru kadiwaze le kalima la please, ba lo muhimu harumwa lugha ya Shingereza. Mdru kadiwaza tsena hwandisa ukana, excuse me. Mdru kaendelea mdru direct, where is the French airline check-in desk? Ye le sharika la Farantsa la usajili ze information ngilo ndahu? Aa, tsi djao. Ye mdru ola ngutsodjo hupva dengo tsomwele tango ya rambiwa tawa. Mdru urongowa kiadabu na mastehi. Excuse me, samahani. Where is the French airline check-in desk? Ye place yahe le sharika la Farantsa la usajili ze information yahusu ndrongoo za msafara ngilo ndahu? Sha eka umwendelea, where is the French airline check-in desk? Ye place yahe le sharika la Farantsa la usajili ze information ngilo ndahu? Aa, tsi djao. Pole mpole. Hamba hapvi kiadabu na mastehi. Mdru kamwendelea, where is terminal 4? Wo mwango wa uroshea wa nne nguwo ndahu? Mdru andi, excuse me, samahani. Where is terminal 4? Wo mwango wa nne wa uroshea nguwo ndahu? Excuse me, samahani. Where is gate 3? Wo mwango wa raru wa undjia nguwo ndahu? Terminal. Yeka uwono pvahanu ika uwandzwa hotere, terminal, ye fasiri yapvo wo ndo mwango wa uroha. Yeka uwono pvahanu wandzihwa gate, uwo ndo mwango wa undjia. Have a good day. Soma udjuwe, urumie. Wadzima na Mister Yusuf Salihi.